Муса. Сираждин, Идрис. Уж, ала дезаш ма дий. Сираждин, ала хьога, ала деза. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан, ну, ван даьккха да тхо, 23-го вай даь-дай цига Сибре бахийта ди да ер, вай байначарех, цига бисачарех, цӀа ца боагӀаш, цига бахачарех, Дала къахетам болба царех массарех, Дала гешт долда. Амин. Байначарех, хӀаьта Ӏоажал цига нийсъеннай царна. ГӀалгӀай, вай дай къонахий хилар бахьан долаш, яхь хилар бахьан долаш, бусалба дин хилар бахьан, иман чӀоагӀа хилар бахьан долаш, цӀийчара дувха ца дувхаш, гора ца отташ, каг ца луш, цӀена вай къам. Тахан вай цӀеначул тӀехьагӀа кӀезига вай даьша лелабаь никъ, мала даьннача цар лелабаь никъ вай дӀахьой, кхы дукха хӀама эшаш дац. Дала аьннадале, территори хьаметтаоттаргья, территори хьачуйоагӀаргья, вай кхы никъ болаш дац. Дунен тӀа мел йоаккхаш йола ха, Ӏимерза, юкъе гаргало, вошал леладеш, вай малаш тховш, вай дай бовзаш, вай тӀехьа, вай истори дӀадолхе. Дала беркат дергда вай, бусалба да, алхьамдулиллахӀ. Вай гӀалгӀай да, Дала гӀалгӀай долаш, бусалба долаш, Дала хьакхеллад вай. Укх дунен тӀа эггара хоза бола мохк ба вайна Дала. Укх дунен тӀа эггара хоза, укх хоза кхы мохк бац ала йиш йолаш да-кх вай, например, сона хац кхы хоза, укх хоза мохк хургбий. ДегӀо ма ловва, шийла хул из, ай. ДегӀо ма ловва, яйх йоал из. Хиш доал из. Даьккхий доал из. Хьунаш йоал из. Ай, дӀа ма лийна хӀама йоал из, сом хӀама йоал из, укх кхоачаш бола мохк бац. Дала, вай даже расширять деш. ЧӀоагӀа вай мохк чӀоагӀа бе. Вай кхы чӀоагӀа бе, Дала воккха ба, Дала. Амин. Амин. Ши дош ала мегаргдий аз? Ала мегаргдий, ала. Тахан, тхо укхаза дахкаш фуд? Тха новкъост хьона Ӏийса, Цискиев, Лерахье ва дий. Укхаза сагӀа дергдар вай. КӀезига дий хьона сагӀа кхетадар дий хьона, дуӀа дергдар вай. Мовлат бейт эшаргьяр вай, байна нах дагалаьца аьнна иштта. Уйла, нигат долаш дий хьона. Иштта болх лелабеш дий хьона. Байначарех Дала гешт долда. Амин. Байначарех Дала беркат долда. Амин. И вайна иштта тӀехьашка хьона букъ деш, тӀехьашка бӀаргагуш дий хьона, ер меттала ван бо ер дий хьона. ГӀалгӀай чий я ер, и гӀалгӀай дий хьона, къам дий хьона, арадаьнна. Цо ший дий хьона дарж лоаттадаь, ший моттиг лораяь, моастагӀа воагӀачарна духьал этта, колыбель цивилизации я ер, ингушской нации. Цудухьа ер моттиг лорае еза, укх моттигах дий хьона, сантиметр халал дий хьона, моастагӀага, кхыволча сага дӀаяккхийта йиш яц. Укхаза багӀаш бола наха дий хьона паргӀато, и нах укхазара баха чам хургболаш, укхазара арабаьлча дагадохаргдоацачарна, де деза дий хьона, низам оттаде деза цу тайпара. Цар хьал дий хьона, мишта цар хьал кхоачашде деза, царна езаш йола условеш хьае еза укхаза. Иштта из дагадеха, вай тахан мехкара арабаьха нах, укхазара, именно укхазара арабаьха, цу хана гӀалашка баьха вай дай, уж дагабохаргболаш, царех къахетам бехаргболаш, Даьлагара дий хьона, царна дуӀа долаш, иштта хьалдаьхка укхаза дий хьона, Совет ингушского народа, иштта выездное заседание йиги вай аьнна дий хьона, дагадеха укхаза даьхкад тхо. Даьла раьза хилва массанена дий хьона, тахан бусалба нах, вай къаман нах дага мел беха, царна дуӀа мел даьчар, царна мел кхайкабаьчар Даьла раьза хилва, Даьла раьза хилва царна. Хьажал, ер колыбель цивилизации ингушского народа, ер колыбель цивилизации мира я. ХӀана аьлча, ковчег пристал Арарату, аьнна, зӀадеза зӀаьд из. А на самом деле, в то время цу хана Араратские горы оалаш хиннад, от хребта до хребта ма йолча моттигех. Точка выше, точка мала я аьнначул тӀехьагӀа, я не знаю, историю зикар ма хой из, хетаргахьа укхаза я. Ковчег яр пристал яь моттиг, цу армяне санна, вай историкашта даларе, цар дар санна вай кӀезига хила долаш вай хинна даларе, тахан дунен кхыча тайпара яхар да, дерригаш дунен дувцар да, вай къам мара хургдацар. Истори иштта богатый я вай. Дала аьннадале, из гӀалгӀай къаман истори ший йижа, ший оттаде дӀаоттаргья. Из къам хьалъайдаь дунен, хьалъайдаь къам ший оттаде дӀаоттаргда-кх вай. Дала мукъ вай, вай ца кхуй, вайна тӀехьа тӀадоагӀача поколенешта дӀахьабергба из болх. Вай из дӀаболабаьб, дӀачакхдала аьннадале, тӀехьа тӀабоагӀача чакхбоаккхаргба. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан 23 февраль 75 шу да из гӀалгӀай къам мехкара даьха. Мехкара дахарца укхаза вахаш вола Цицкиев Ӏийса тха новкъост, шийгара сагӀа доаккхаш долаш, мовлат дешаш долаш байначарна тӀера, укх лоамаш дӀа цу ТӀаргийми школа хиннай интернат. Цига чубехка цхьа 100 саг, кхалнахи, боккхий нахи боагабаьб. Царна тӀера из мовлат дешаш, сагӀа доаккхаш хьалдаьхкад вай, Даьла ший да, Дала къоабал долда сагӀа даьккхачун. ТӀаккха укх мехка баьхача хана, гӀалгӀай мехкара баьхача хана, укхаза биса, цамогаш болаш, бераш долаш нах хиннаб дукха. ТӀаккха укхаза биса вай, фи абрекаш болаш нах хиннаб. Цу юкъе Хачубаров Ахьмад хиннав, Хачубаров Ахьмад, вай къаман зулам мел даьча наха чӀир лийхай, цо чӀир лийха, дукха чӀоагӀа чӀир лийха саг ва, Дала гӀозал къоабал долда цун, Дала къонахий, кегий нах, Дала кхебе болба дукха вай къаман. Из цхьа тога, деррига къаман сий хьалдаккхал тога волаш къонах хиннав укх Кавказе. Цхьа из да шоллагӀа тӀа, укх лоаме баьхараш гуржий ба. Цу гуржаша укхаза Ӏоваха, вӀаштӀехьа ца доагӀаш, могаш боацаш биса, лачкъа болаш бола берашта чуийца, шоаш гуржий ба яхаш, уж лелабаьб, боккхий нах лелабаьб. Из Хачубаров Ахьмад волаш, уж абрекаш лелабаьб, царна яа Ӏомалуш, уж чуийцаш, царна гӀо деш хиннаб. Цул тӀехьагӀа вай тӀадехкача, вай боахам, вай мел бола боахам, шоай мел йола хӀама йитийта, гӀалгӀай къаман мохк сохранить даь, цӀабахаб цудухьа, из гӀалгӀай къаман юхе биса наха гӀо даь, вай абрекашта гӀо даь, е вай мохк лорабаь, е вай мохк хьабенна, вай цӀадоагӀача хана, шун мехка дахара, шун цӀенош дахара, къаман долча хана дӀабахача цу гуржаш, вай гуржаш, царна баркал оал аз. Царгара фи масал ийца вай лоалахой баларе, дера вай кулгаш бе, лелабе бараш. Цудухьа уж мо болаш бола гуржий, мо болаш бола лоалахой вайна Дала эша ма болба. Из Дала иман дилла бусалба берзал. Амин. Баркал болба вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан действительно, дий хьона, иззал ха яьнна, уже 75 лет яьнна вайна высылка яь, чӀоагӀа хала ха хиннай. ГӀалгӀай къамо, дий хьона, хало лайнай чӀоагӀа. Ну, из хало хьаэттача, дий хьона, дулха ца дулхаш, гӀалгӀай къам, дий хьона. Вай хьалха баьча наха, къонахий болча наха, дий хьона, вай къам спасти даьд. Достойно, дий хьона, цу Казахстане йоаккхаш йола ха а яьккхай, къам кӀал ца дуташ, цу халонна а хӀаманна кӀал ца дуташ. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, цӀа баьхкаб. Е мохк, дий хьона, хьа тховра хьалдоагӀаш, цигара, дий хьона, Пригородный район хьалдоагӀаш. ДӀахьал, дий хьона, е мохк, укх мехка, вай мохк болга, дий хьона, укхаза хьачуяьлча, укхаза лелаш ховш да-кх из, вай генетически нас всё это связывает. Ер Дала ше аьннадале, дий хьона, е мехка чубарза ба, район чуерзаргья, из Буро чуерзаргья. ХӀанз укх чу хьачудаьлча, хӀана аьлча къайгача хӀама хьахул. Хьачудаьлча, дий хьона, укх дӀа хьачудаьлча латт 26 лет Ингушетия. Абсолютно, дий хьона, цхьаккха, дий хьона, язде йиш йоацаш дола хӀамаш. ГӀалгӀай мехка 26 лет даьнна дац, гӀалгӀай мехка тысячелетиями хиннаб. Цига харцахьа яздаь хӀамаш да цига, дий хьона, из хӀамаш дӀадаха дезаш дар. Из цига егӀа вороташ, дий хьона, вай йоазув укхазара мара дац яхар да. Харцахьа яздаь йоазув да, харцахьа егӀа вороташ я. Укх дунен, укх ерашта хов. Из Пригородный район вай йолга, из Буро вай йолга. Дала ше аьннадале, дий хьона, из моттиг чуерзаргья, из вайга хьакхоачаргья. Дала аьннадале, цох дог тийша хила деза вай дерригаш а. Цхьаккха, дий хьона, цун зуламе долаш дола къамаьлаш, цун зуламе долаш дола, цу хӀаман зуламе долаш дола къамаьл допускать де йиш йолаш дац вай, дий хьона, не то что гӀалгӀачо деш. Кхыча къамо саго деш хилча а, дий хьона, из хӀама пресекать деш хила деза вай. Цу хӀамах, дий хьона, из деш, цу хӀамах чӀоагӀо яь хила деза вай. ХӀанз, дий хьона, сехьа, дий хьона, фактически, дий хьона, цу Пара Парчиева из аьлар из, дий хьона, евреи 2000 лет, дий хьона, шоай Иерусалиме хила деза, шоай Новый год отмечать деш цига хила деза яхаш, дий хьона, сатувсаш, истори, дий хьона, упоминать деш, ну, моменташ я. Фактически, дий хьона, из Буро, дий хьона, вай столица йолаш я, вай Пригородный район, вай мел дола доазув чудирза, именно вот этот Пригородный район вай столица йолаш я, вай иштта нигат долаш хила деза вай. Фактически, дий хьона, нигат долаш хила деза, уйла йолаш хила деза, из бахьан долаш къахьегаш хила деза. Вай къахьеге, дий хьона, нийсача хӀаман тӀехьа да вай, вай наьха лаьтта дезаш дац, вай наьха мохк безаш дац. Из вай мохк ба, из вай мохк хала хиннаб, хургба. Цига иштта дий хьона вай, действительно, на следующий год, на следующий год, валлахӀи, дера, вайна дика масал ма да из, вай из уйла, нигат хила дезаш ма да. Юха дий хьона, моллагӀа дале а дий хьона, вай Новый год эшац, ну, цхьабакъда, вай мохк дий хьона, вай мехкара цӀадаьхка ди дале а, кхыдар дале а, цу мехка дий хьона вӀашагӀкхетаргдолаш дий хьона, из чӀоагӀа дий хьона масал да. Дала аьттув боаккхалба вай, вай доазув чудерзаде а, вай мохк тоабе а, цу хӀаман тӀехьа. ХӀанз цхьа хӀама да-кх вайна хала хьал. Вай мехкара вай мехка кхаьчад вай хьал. Вай мехкара вай мехка доагӀаш, где-то 60-70 километр вай лаьтта дани чакхдаьннад вай, оккупирован лаьтта. Тахан хӀирашка долаш лаьтта хьал. Вай мехкара вай мехка уламаш хьалдоагӀа из масал. Из мел дола лаьтта, гӀалгӀай лаьтта чакхдаьнна хьадаьхкад вай. ТӀаккха из чӀоагӀа Ӏоткъаш хӀама да из. Из чӀоагӀа Ӏоткъаш хила дезаш да из, даим дагадала дезаш да. Цудухьа, Дала аьннадале, хӀанзчул тӀехьагӀа из лаьтта, наьха лаьтта дани вай угӀа дац хьалха угӀаш да. Наьсарера лоам доагӀаш ва из нах, ший мехка дани баха веза, ший мехка да угӀа да вай, Дала мукъалехь. Дала мукъалехь, иншааллахӀ, юха тӀадоагӀаш долаш дола 23-го вай мехкара даьха ди сагӀа доаккхаш дезаш, Буро юкъе дезаш да-кх, Дала мукъалехь. Из дӀачӀоагӀдеш ма да вай, иншааллахӀ. Из год дий хьона. 23 февраля яха вай мехкара ди. ЧӀоагӀа дика хургда. 75 бри, 76-гӀа шу вай мехкара даьха, вай Буро тӀа даьхад мехка. Укх лоам ма саг Буро царца Ӏа волаш мехкара даьха, цудухьа из доккха сагӀа доаккхаш, Дала аьннадале, мовлат деш, Буро юкъе, из Буро вай йолаш, хьадоагӀаш да шу цига чу. Амин, сагӀа амин, доаккхаш, амин, иншааллахӀ. Амин, амин, амин. بسم الله الرحمن الرحيم. Так, фу да аьлча, мехкахой, укх дунен тӀа мел долаш дола хӀама вай дувце, 1000 лет даьннад, 500 лет даьннад, 100 лет даьннад, укх къаман яхаш дукха хьадоагӀа истори вай долга ховш да, истори наьха къаман мишта хул аьлча, цу къаман культуре, цу къаман мотте, из къам хьахинна заман чухь денз цхьа, цар хьакхеллача фи паччахьалкхе цу хана денз цхьа йоагӀаш дата. Уж мишта хулаш хиннаб аьлча, хьалха массахана кочевикаш хиннаб, дукха тӀемаш хиннад, уж тӀемаш хулаш, дукха къамаш вӀашагӀӀувш, цар тӀемаш деча хана, шин-кхаь къаман вӀашагӀӀийна болаш ба, хьахинна долаш дола керда къамаш дий, цу къамаша шоай культура, цул тӀехьагӀа с нуля хьаеш культура йолаш, с нуля хьахинна долаш дола къамаш, цар Ӏоехкача паччахьалкхенаш, цу хана цар из дата хьайоагӀаш хиннай. А вай къаман эзараш, эзараш Нухь пайхамара хана цхьа хьадоагӀаш ховш да вай, культура цу хана цхьа хьайоагӀаш я вай, вай мотт цу хана цхьа хьабоагӀаш ба, е мохк цу хана цхьа хьабоагӀаш ба. Цудухьа е мохк, е къам, е государство Нухь пайхамара хана цхьа йолаш йолга ховш да. Но цу хана цхьа цӀи хеза хьадоагӀаш да, 3000 шу хьалха хинна Урарту яха государство. Урарту государство 300 шера укх деррига дунен доал деш хиннай. Из ехача тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа, цу хана цхьа укх гӀалгӀай къам, укх паччахьалкхе йолаш хьадоагӀаш да гӀалгӀай къам. ТӀаккха из хьадоагӀаш, фи монгол венача тӀехьагӀа, Хромой Тимур венача тӀехьагӀа, вай духадаьча тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа вай паччахьалкхе хьаяьхай 24-й год. 24-й год денз цхьа хьадоладенна керда паччахьалкхе хьайоагӀа вай цу хана цхьа. ТӀаккха из хьайоагӀаш 44-й год вай мехка даьхача хана, 75 шу даьнна, из Ӏара атта латташ я, из мохк берригаш оккупировать даь, вай территория дӀалаьца. Наьсаре тӀера Ӏара даьлча хана, уже Ӏаш кхаччалца, укхаза хьа мел бола нах вай территория тӀа дӀадеш да вай, наьха къамо доал деш. Цудухьа из 26 лет яхар чӀоагӀа харц зуламе хӀама да, из арка, цу арка тӀа 26 лет республика Ингушетия яхар чӀоагӀа харц зуламе хӀама да. Жайраске вай аьлча, арка новкъа яц, но лазар хьо давр яц, типа, 2600 лет яц. Цудухьа вай хӀама кӀезига деш, вай хӀама лерхӀам боацаш. ХьадоагӀа вай, наха шоай хӀама доацаш дола хӀама лерхӀам бу, сий долаш хьалъайду. Цудухьа вай хӀаман доал де, вай хӀаман, вай Дала хьанначоа хам бе, из ма дарра лархӀа, цунна хам бе, цунна шукр де Дала, иман, яхь лолба вайна, везан Даьла. Амин, амин. بسم الله الرحمن الرحيم. ВаллахӀи, дера, хӀанз яхар, действительно, цу вороташта латта дезар, из ӀотӀаяздар преступлени я. Республика Ингушетия укхазара мара дӀайолалац яхар, дий хьона, оагӀув признавать деш, укхазара мара доазув дац тха яха бокъо я из дарер. Из моастагӀал да, столетиями хьадоагӀаш дола моастагӀал да из. Тахан вай кулгашца хьадеш. Из башня, из латтача вороташ хьаяьраш, дий хьона, китайцаш бац, из вороташ хьаяьраш хӀирий бац, из вороташ хьаяьраш вай хьакимаши, вай Ӏаьдали цар распоряжени хьадаь да. Из хьал язъяь латт, 26 лет язъяьр, то же самое да. Вайна чӀоагӀа, бакъдар аьлча, в отношении нашего народа хьаеш латташ дукха преступлени я. Вай Казахстан цӀадаьхкачул тӀехьагӀа треть территории потерять даьд вай. Треть территории потерять даьд вай. Дехьа бахаш бола хӀирий, дий хьона, треть увеличить даьд шоай территори. Нохчаша треть увеличить даьд шоай территори. Вай, дий хьона, вай на треть уменьшиться даьд. ДӀахо из моастагӀа додаш да. ХӀанз, дий хьона, цу соцаш 26 лет мара даьннадац яхаш, вай къаман гӀулакх, вай мехка гӀулакх лохде гӀерташ, кӀезига де гӀерташ, эсала дахка гӀерташ дола къамаьл да из 26 лет яхар. Даже на крайний случай восстановление республики произошло тогда-то аьнна хила дезар из. Даже юридически правильно хургдар из иштта даларе. Но тем не менее, дий хьона, тахан вай хьакимашка гӀолла, вай Ӏаьдалга гӀолла хьадеш латташ моастагӀал да-кх из, цхьаккха Дала хьакхалла, дий хьона, оалаш хӀама доацаш. ЧӀоагӀа харца хӀама да, чӀоагӀа нийса доацаш хӀама да. Де мегаргдоацаш хӀама да. Укхаза, дий хьона, волаш, дий хьона, из дӀадолаш дола хӀама дӀадаккха, дий хьона, главай карта, укх юртара физа, дий хьона, Джейрахский района главай карта, из дӀайоагӀаш йола хӀама дӀаяккха. 26 лет яхар, дий хьона, цхьаккха доагӀаш хӀама дац. Восстановление республики. ЧӀоагӀа чам боацаш, нийса доацаш хӀама да доаллар. Из да лоамаш хьадала, хьадала. Хьажал Дала, чӀоагӀа, чӀоагӀа, дий хьона, азар хоза йолаш метташ дий хьона. بسم الله الرحمن الرحيم. Ингуши, наверное, не наверное, а точно единственный народ, который не знал, у которого не было никаких сословий. Не было ни князей, ни феодалов, ни рабов. Все были равными. Руководил старший. На свадьбе, за столом, тамада. Кутили, был тамада. Единственный народ, где практикуется институт тамады, это, по-моему, ещё и грузины, кроме ингушей. Мы никогда не покорялись никому. Наши предки никогда не покорялись никому. Сколько войн вынесли, сколько войн пережили. Самое древнее государство Урарту было на нашей земле, на нашей территории. Потом Аланское царство. Мы все это знаем. Все это знают, но некоторые чиновники и руководство, когда упоминаем про это, ну, в лучшем случае для себя стыдливо опускают глаза, опускают голову, не хотят вспоминать об этом. Сегодня наша территория, 139 тысяч гектаров земли, находится под властью осетин. Что это такое? Это не земля, это родина предков. Это та земля, которая обильно пролита кровью нашими предками. И нам сегодня говорят: забудьте про это, не вспоминайте. Земля ушла. Война якобы была и проиграли. Никогда не забудем, никогда не оставим. Мы должны это помнить сами и говорить это и младшим, и напоминать некоторым нашим старшим. Ну а руководства даже разговора нету. Ер вай мохк ба, укх хоза мохк бац Дала. Цхьаккха къаман бан бац укх хоза мохк. Вай мехка хам бе беза вай. Е вай мохк лархӀа беза вай. Вай къаман истори лархӀа деза вай. Е вай къаман истори доаржаде деза вай, дӀай-хьай. Йоазонхочо яздеш доаржаде деза из, да. Просто гӀалгӀаша дӀай-хьай распространять де деза. Тахан интернет я вайга, кхыдар да, кхыдар да вайга возможность, более дикая положение вай хьалха хинначул, вай даьла дика в этом отношении. Вообще, и вай къаман хӀама дича далийта. Къаман дика хӀамаш доаржаде, да, примерно, есть Джейрахский район, где-то дика дар. Да, да, цу сразу хьанах ду. 26 лет, я говорю, да, 26 лет после восстановления государственности Ингушетии. Продолжал 2600 лет, действительно, да, да. Я вот, Урарту, вай территория государства йолаш, вай цхьаккха тайпара отношение йолаш хилча мичийна. Даже цхьаккха хӀама ца логично, логично, я, там история боккха память. Худо-бедно, ничего, 5-10 лет для развития народа, целого народа, это небольшой срок. Дала аьнна дале, из хьалдаьккха, кхийна хьагучаяьккха, хьайулга деррига дунен тӀа кхайкадергда. Хьалла политически халкъ дергдоацаш, район Ӏодерзаре, дӀадала йоазув халкъ дергдоацаш дале, 26 лет восстановления Ингушетии аьлар. Хьадис отпуск. Перепослать. Из миссия уже заградительное дело. Уже. Ер Палестине дац укхаза долаш. Ер доккха хӀама да. Во время Из миссия моастагӀал дий хьона, уж дий хьона, удынеш мел долаш да дий хьона. На расстоянии 300 метров дий хьона, кхо заслон латт укхаза. После окончания Наха дий хьона, проверка.